Ожно угро-финн-влак мландым Балтик теҥыз гыч тӱҥалын Урал марте айленыт. Урал марий-влак Свердловск областьын кечывалвел касвелныже да Пермь кундемын йӱдвел эрвелныже ила. Тыште толмо амалжылан марий-влакым виеш тынеш пуртымаш да мланде шагал улмо шотлалтеш. Кызыт Урал марий-влакын ожнысо марий йӱлам аралыме рӱдӧ вержылан Свердловск областьысе Изи Тавра ял шотлалтеш. Тиде ял воктен кумалме ото верланен. Тушто Изи Тавра ялысе калык кумалаш коштеш. Отышто кӱсӧ памаш йоген вола. Тиде памашым верысе калык онча, памашын эмлыме вийжат уло, садлан марий-влак тышке чӱчкыдын толыт. Вӱд налме деч ончыч, пар деч посна, тыгыде оксам кудалтен, тудым сулат. Вӱд ӧраш веле кодеш, тиде шонымым илышыш пурта. Ожно мемнан кундемыште рамань калык илен, краевед коден шкенжын запись-влакымат. Пуйто саам-влак илен, мемнан угрофинский группа гычын саам. И вот пол лектын тышке ай могырко, вара ай гычын, серыш гычын. Шукат илен огытыл, видимо, мемнан толшет-влак. Газетовын исследованийже почеш толыныт мемнан Таврашке, Тавра марий-влак, видимо, кочевник-влак тыште, пошкырт кочевник-влак. Тотар лийын огыл тыште. Кум неле тӱжем илен, тыште вӱд кол пеш колан лийын, корлаштыже яныкше пикштен лийын налыныт, чукырым кӱнчен да пастырен. Тавра нерген больше интересно кӱлеш лийынат, садлан мин Тавра нерген материалым чыла пургед луктынам музейыште, Красноармейский музейыште, варажым литературым ятыр окенам мин шотышто. Тиде книгам ме решитышна. Материал на Тавра нерген шуко погынен лят. Йолташ-влакым, краевед-влакым менен вара литературно-краеведческий кружокым организовать. Вот, менем вуйлаташ шогалтышт, давай. Тӱрлӧ легенда уло. Тудо мемнан книгаште сералтын чыла. Марий-влак илен Тавра мо курык коклаште илен. Вот курык коклаште. Тау ара. Это значит тау курук, ара курук кокла, ара татарлар, татарлар. Ну и вара мемнан Тавралан лӱмым пуэн, видимо, вот кушкает. А, тау ара. Руш миссионер-влак. Тӱжем 1565 ийыштак эше Тавраш школым ыштыктен. Руш Тавраш лийын огыл, школым ыштен огытыл, а именно вот марий-влак кокла, марий-влак аулешыже миссионерский школым ыштеныт. Шонен шонетат, тиде молан тыге ыштеныт? А ик цель лийын. Марий-влакым рушаҥдаш. Черкым конден шынден теве школ олмышто. Шке христианский верашке нуным савыраш. Нуно ямдышке толын лийын, шойыштын налын мемнан мландым, марий-влакым. Марий вургем кызытат тиде кундемыште тыглай ялысе чием. Ожно вургемлан кыне да йытын вынерым да меж ыштырашым кучылтыныт. Тидлан верч кыне ден йытыным ӱденыт. Свердловск областьысе Пагыш ялыште ургызо Яметова Акулина ила. Тудо паша вургемымат, пайремымат урга. Минен марий туныктен ургаш. Эн первойок. Ургаш тӱҥалам, машинам тыгылыктен шындем, толмешкыже вара угычын олмыкта, адак ургем. Первой тугай сапон-влакым да монь ургемле, ластык-лустыкым. Вара деланым рончышым, делан рончен ӱлгӧ гане ыштен пӱчкын тӱҥальым саде ургаш. Материалым шукыжо шке конда, вара кучылтышыж южынукат шке налам. Шкенан дене кучыманытат, налам, ургем. Кондат, шукыжо шке налыт, кузе Клара вара налын гын, тыге налытат, кондат. Тӱрлен ямдым кондатыс тӱрыжымжӧ. Ужалашат конден пуат, ургем, ужалем эшо. Ожныжо кучылтыш уке годым лустырам сакалалыт. Тынар огыл кайзер, тыдыр рончен-рончен угыч ыштена ой. Мунар уло, тунар эшо чеверташ тӧчена. Улача урем уло. Тоштын ныманарат кӧ. Икте-коктытын кучатат тыге гына. Кайзер лыҥ тыге. Вара деч тыдыже, чинчылмыже. Ожно уке ыле гой тыган чинче-влак монь. Ожно ик порлатым кученыт, кайзер лыҥрак кучена, эшо чеверрак лийже. Шке ыштыме-влак, шке куэн ыштыме-влак дене ургыктат. Тоже шовычын чатыран, тоже тыгак кучыман. Тыдыже теве урвалтыже, урвамакым ыштышымат. Тыде чатырже. Ой, онаем былак, унаем былак, мом буалам ынде пӧлеклан. Пӧрт чонемым пӱчкын пуаламат ыле, чон восна илаш огеш лий. Носовикшым пуэн кодыш, мушкын ямдыле манан. Шуко мутшым ойлен годыш, вучен илыза манын. Шуко мутшым ойлен кодыш, вучен илыза. Тысе тӱр — марий вургемын сылнылыкше да ойыртемже. Тӱран вургем икмыняр сомылан. Сылнылык, аралыше, пӧръеҥ да ӱдырамаш тӱр ойыртем, верысе ойыртем дене палдарат. Аралымаш, вашке чиен пытарымаш але тудым амыртыдымаш да тулеч молат. Тӱрын чыла ужашыже шотлалтын ышталтеш. Пушкыл вынерын кок шӱртыжым налеш. Марий тӱр тӱрлӧ лиеш. Крест дене канба, шотлымо шыма але кермыч гай каштан, чумыр пушкыл, чоп. Эн тӱҥжӧ — марий тӱрын илыш-йӱла дене кылдалтмыже, тудын моло калык деч ойыртемже, тошто да кызытсе тӱрын ваш кылдалтмышт. Изи Тавраште Илиманова Надежда ила. Тӱржым минь шкак изинӓстӓ тунемнам. Кузе тыге ончен-ончен тӓнгӓл, кузе гынат пӱшкылым торгонден пӱшкеденам. Кузе гынат, вара мом ыштен тӱрлен-тӱрлен. Варашым утларак тӱрлаш тӱҥалам. Тыгане молан марий ватылан намысем шкемын лийын, иктат миньым туныктен огыл. Тошто еҥ-влакын тӱрышт-влак. А кайзерже вара книга дене тӱрлалтеш да мо да мошко тувырлан урвалтышке ыштымыже вара. Тунам вара тошто еҥже кылештен тӱрлымым пален огыл, нунын вияш пӱчкедыме дене мом ышталтын. Тудын дене тӱрленам. Тунемнам первый тудым, вара кылештен тунемнам. Сӱанышке чикташлан вургем ыштет. Тоже делан-влакым ургенам, кудыжлан, делан кудыжлан, калат кудыжлан мо. Пеш шуко тӱрленам, тӱрлашыжат еҥ-влакланат лыҥ тӱрленам, шканемат тӱрленам, шовыч-влакымат тӱрленам, чыла эртак тыде марий вата-влак дене минь тӧченам. Тунам иктын гына ыштеныт, кайзер больше ыштат. Тӱрлӧ паша дене чыла моштем, чыла могане тӱрлӧ кӱлеш, тугайым тӱрлем. Рвезе-влак нимат ыштен огыт мошто, нуно саде вияш тувырлен кӧненыт, и всё. Марла тувырым огыт ыштен мошто. Тӱр вургем тӱреш верлана, шукыжо геометрий фигуран. Тыгак кушкыл ойыртем шижалтеш, но тиде радам, Тӱр кӱкшытыштӧ веле шижылтеш. Марий тӱр тӱрлымӧ йӧн да тудын мом ончыкташ шонымыж дене ойыртемалтеш. Памаш-влакым аралымаш — изи Тавра ялын сомылжо. Тиде верыште эн тӱҥ памаш — яндар памаш улеш. Тудо кӱлешан, ӧрат. Тавра эҥер гыч йоген лектеш, тушкак йоген пура. Верысе вуйлатыше-влак ялысе калыкым тиде да моло памашымат эрыкташ тарватеныт. Вет кукшо игече годым, кунам таве кошка але вӱд шагаламеш да румбыкаҥеш, чылан вӱдлан памашыш коштыт. Ял калык эрыкташ вийым, оксам гына пыштен огыл, кумылжат тудын лийын. Садлан чыла памаш кокымшо ӱмырым илаш тӱҥалме гай чучеш. Ожнысек кугу верым краевед-влак налыныт. Нуно илыште шочмо мландын историйым арален коденыт. Изи Тавра ялыште краевед Валерий Бакетов шочын. Тудо 50 ий утла шочмо вержым шымла. Шке жапыштыже Марпединститутышто тунемын, вара шке ялышкыже пӧртылын. Тудо тачат туныкта да краевед кружокым вуйлата. Туныктышын шымлымыж гыч ме Уралыш илаш икымше толшо-влак нерген пален кертына. Тыгак тасе илыш, тӱҥ ойыртем нергенат умылена. Чери тыде ончыкта войском. Так. И чери мут уло чурскиштат, чуваштат уло, тыде моденат. А мышыжде суффикс. Марий-влак кучедал моштеныт, и сандене нуным тыге ман, и мордват тыгак ман, вот. Чермыш, вот. А вара руш-влакетат, тот уже, тыде уже кузымшо мошто, вара пален, что кунам кучедалаш тӱҥалыныт, латкокымшо курымыштет, и латкокымшо черемис мут мошто летописьыште вашлиялтеш, тыде латкокымшо, латкокымшо курымышто. А тылеч ончылтен черемис мут лектын огыл. Урал марий-влакым кок диалектлан шелыт. Дипонышта и кӧҥгыр. Дипонышыжо тыде ойлалтеш тудлан, что дипоныш тыде ӱпӧ вӱд дене толыныт, ӱпӧ вӱд коч теҥгела толыныт Уралышке. И сандене дипоныш ман, значит, ӱпӧ умбал могырыш толшо лийыныт. Ну, тыде дипоныш-влак тыде крещение дечын шылын куржын толшо улат. Тыде Башкирийышке толшо-влак Марий республика гыч, а вот кӧҥгыр марий-влакше тыде Донец пуршо марий-влак. Кунгур-ола могырчын толыт. Вот сандене нуно кунгур, кӧҥгыр тыгерак шокта. Тыде юмылан ӱшаныше-влак. Нижесергинскийшкыже Янъялже манна гын, кужу, вот нуно мый шонымаште толыныт могырчын, кӧҥгыр могырчын. Японыш-влакшын кутырымышт тыгайрак, ныжылгырак, туге вет, мурак. Нуно кутырен колтат, ныжыл тыгай мягкийрак манна, туге вет. А вот кӧҥгыр-влак, нуно кутырымышт уже модечын торжарак лиеш, ну, пеҥгыдырак кутырынат нуно. Японыш-влакшын, наверное, тӱҥалыныт Тавра, кугу Тавра гычын. Молан манаш гын, потому что чыла толсет-влак первый Тавра гоч кайыныт. Урал марий-влакше чием дене ойыртемалтыт в основном. А вот кутырымо дене башкир марий-влакым налат гын, Урал марий-влакым налат гын, кутырымо дене тунарак ойыртем уке. Сандене, ну, а марий марияк кодеш. Орляш кӱлеш. Курым-курым дене куан да ойго годым марий ӱдыр-рвезе-влак модышыш пӧртылыныт. Ӱдыр-влак шыгыле дене модыныт, рвезе-влак тяпке дене. Тяпке? Тыге теве шыгылежат улмаш адак. Сӧсна але шорык лугыч ыштыме моклакам келыштареныт. Вольык луымак кучылтын, посна кокла гыч кудалташ йӧрыктеныт. Ожно шыгыле дене модынна, манам. Шыгыле дене эрге-влак тяпке дене модыныт, манам. Ӱдыр-влак шыгыле дене модынна, манам. Минь шыгылем пеш шуко, тӱрлӧ чия дене чиялтенам ыле. Ме шәп модынна ыле Багышалыште. Пеш шәп модынна. Тушто Шалки лӱман эргат ыле. Тудо монь ме налын она, кидешат ошыҥат. Тудо шӱрен налын пытарат, вара иземешат, вара иже модына. А минь кӧсням онар алушкына миеныт тындене ончыкташ, ончыктен пуэм, а шкенан-влакат огыт мошто. Казыр минь кид тӧҥгылгенат. Но мыланемжылан огеш кӱл, ончыктен пуышаш гына. Ятыр верышке алушко миенам. Даже Тотаралыш йотке миенна. Тудо тыге ыштен модыт. Вот. Тудым вара тыге ыштен налыт. Кидем налын кертеш веле. Кертеш, кертеш. Ну? Тӱрлынат мужедыт вет. Миньын ожно ковам ончале. Мос тарелкаш тыган чай йӱмӧ лапкаш вӱдым пышта и тушко мом оксам шидеҥгем, ош шидеҥгем колдыраш или лучкыраш, тудым монденам. Тудым нерден пышта тушко. Тушан вара каласа тудо шидеҥгеш. Ковам моштале пешак. Ковам йол тӧршта, кид тӧршта, мом ышта, тудым монь шынден моштале чыла. А казыр туганьлан ме уке, йӧнем уке миньын. Мураш шонен ай толынам, кошташ шонен толынам. Мураш кушшо гына огыл, кутырен шинчаш толынам. Мураш кушшо гына огыл, кутырен шинчаш толынам. Тӱжем дене мӱкш эрталеш, шӱльӧ варча шинчын каналеш. А сар родо-влак пырля илена, тӱжем ийым илышаш она гол. А сар родо-влак пырля илена, тӱжем ийым илышаш она гол. Кӱсотышто ший памаш воктен монча верланен. Тиде мончаш калык кумалтыш деч ончыч пура. Эрдене нуно кӱсото воктенсе монча дек погынат. Ончыч пӧръеҥ-влак пурат, теҥгылыште ӱдырамаш-влак вучен шинчат, вара нуно мончаш каят. А оръеҥ-влак тулотылан пум ямдылат. Мончаште улшо арверым, вургемым, ӱзгарымат вес кумалтыш марте огыт тӱкӧ. Мине ятыр молла дене иленам. Первоек Валет кугыза дене, Мӓлек кугыза дене, Сайтук дене, миньын пачакам иле сарсадын. Нуно шоҥгемме мӧҥгӧ молла уке. Тунам молла-влакын кумалмышт уло чашкер йоҥыжалт шинчале. Калыклан пеш шуко лие. Казыр вара моллаже тугане огыл шинчет. Кумалеш иле ожно кумалт иле сарсаде молла-влак. Тыге оҥгытын кӧснямышта йӱштын шокшын кая. А казыр уке. Чашкер монь йоҥыжалт веле шинчале. Авам ден коштмем годым. Урал марий-влак картым молла маныт. Марий элыште кумалтыш мут олык марий йылме дене ойлалтеш. Урал марий диалект шке шотан, садлан калыкат Марий элысе олык марий йылмым сайын огыт умыло. Коло ий утла тыште марий йылмым огыт туныкто, сандене рвезе калык книган, посна почеламутын тӱҥ шонымашым эреак огыт ыҥыле. Ай-ай, манын, оман але, Шӱртӧ ден пасмам чодыра да олык шудо вӱдеш чиялтат, нарынче тӱсым кушкыл вӱдын шопеш шолтат. Серуха ужаргын чиялта, пожмаренник — йошкаргыш, нӧлпӧ шӱм — шемалге шуныш, ольха шӱм шӱртым — нарынчыш, йошкаргыш да шемыш. Йошкар тӱс кӱлеш гын, шолтымо шӱмвӱдым шуктыман, а шем тӱсан вӱдыш кӱртньым пыштат. Кок ийыште Александров Виктор Афанасьевич паша ышташ толын тышке директор клубалан. И погаш тӱҥалын сразу изи гына музейым тыште. Тудо музейым ӱстарен Настя-влакым погаш тӱҥална шоҥго еҥ-влак дечын. Кӧ мом конда? Кӧ тувырым конда? Кӧ шовырым конда? Кӧ пудам конда? Кузе шӱртым ыштен, кузе жватам куэныт и кузе тыде жвата гычын, тыде полотно гычын жватам ургеныт. Пӧръеҥ тувыр дене йолаш уло, ӱдырамаш тувыр, шовыр яга уло, изи яга, кугу яга, солык уло, тоштыча уло. Казыр шке уэмден шогена ӱдыр-влак теве. Тодын шогат. Теве акай-влак улыт, лыҥгына улыт. Нуно тышке кондат, ме тудо-влакым уэмдена кӓтыште. Где-то 16, 15 штукана уло тыгане, акайна уло. Мин, например, кӧҥгыр улам туге, шке. Тыште кай дипонш, ойлем уже дипоншла, кумло ий илемат тыште. Кунам ӱдыр марлан лектын, эрлаже кечышыже тыдым пушалтеныт. И тыде акай дене тудо коштын. Книгамат теве тыгела, или теве тыгане узгер-влакым кондатат, вара ме уэмдылына. Солыкым теве кай кудытым ыштенна. Ош материалым теве тыгела куэн лукна, нар метрым лукна, 16 туге ӱдырлан. 16 метрым луктынна, и тушечын теве куд солыкым ыштенна. Тоже тӱрӱжӧ нунун, тошто теве тӱрӱ, а ошыж материалже вара ме уэмдена. Теве шовыр дене тувыр-влак, тоштыча тувыр-влак, тыде шӱртым шке шӱдыралтын, шке куалтын, вара тушечын тӱрлен ургалтын. Кай олача тувырым тоже ыштыш уке. Тыде тошто еҥ-влак гына ыштеныт. Тӱрлӧ рисунокым ыштат. Икте весе дечын налыт ончат. Или вуй гычын шонен луктыныт. Тӱрӱжӧ нунун, тошто теве тӱрӱ, а ошыж материалже вара ме уэмдена. Верысе культур пӧртыштӧ эртарыме тӱрлӧ пайрем-влак деч фото-влак кечат. Чӱчкыдын тӱрлӧ вер гыч тыште Урал марий-влак нерген материалым погаш толыт. Садлан шуко марий калык мурым погымо, Урал марий костюм ойыртемже нерген ятыр статьям савыктыме. Изи Тавра культур пӧртыштӧ Галина Давлетбаеван вуйлатымыж почеш шер дене ыштыме кружок пашам ышта. Шырча дене тодына, теве реставрироватлылына тыгане мо-влакым, тоштыча-влакым мучашдымым пуэныт или мыланна конденыт клубышкат. Ме тудым шке ӱстарен ыштенна тыштыже. Тошто акайым ончен, тыште ӱстарен ыштенна. Теве такиям, тоже тошто такиям конденыт или мыланна, тудым мучашыже уке или такияжын. Тым тоже оҥайтаренна, кер мучашыжым ыштенна, йоча-влак дене тудым заниматлалтынна. Тыде ягам ме тоже йоча-влак дене первый яга тодаш тӱҥалме деч ончылтен. Просто так резинка гычын или шӱртым налат, теве тыгай узор-влакым первый ончыктыльым. Нуно шке ыштыльыч тыгай узор-влакым. А тыде ожно гычынак толшыс вара. Теве тыде тошто-влакым ончен ыштылаш тӱҥалынна, уэмдылынна. Акай чыла шырча дене ыштыме лийын. Ковай-влакынак тыде пашашт-влакше. А ме чыла тоштым ончаш тӧченна, тошто еҥ-влак кузерак кучылтыныт. Нуным ончен, теве тыде узорым тоже можым могычын налынна, тошто яга гычын ончен луктынна. И тӱсыжымат келыштарашлан нунын могайрак тӱсан, туганерак тӱсым ышташ тӧченна. Мемнан марий-влакыным теве онченат, йошкарге, ошо, тоштыча яга гычын узорым налаш тӧчена. Теве шырча дене адак йоча-влак денак тоже тыгане мемнан Чолга шӱдыр коллективлан чыланышланат йоча-влакын икгане лийже манын, ӱп-влак шаланже лий куштымо годым монь. Теве тыган ленточкам тодылтын, тоже ленточкаш кышталтын. Тӱрлӧ тӱсан шырчам наледенна. Тудо вара шырчажым Чинчылан келыштарен пӱшкедена. Теве тыгане солык-влакым теве народный коллективлан куд солыкым шке куэн лукна теве тыде материалым. Тыде материалжым куэн лукмо мӧҥгӧ тыдым Маняукай чыла ургуштын. Теве мемнан кок бабушкана мом ыштен ургуш лекте, а вара ме йоча-влак дене теве тыде мучаш-влакым чыла йоча-влак ыштен мемнан мож гычын, шырча гычынже. Комыло вет мура, шӱшпык омыло шӱшкалта, шонымедам пура лужаш изе лепене омыл, шоналымедам пура лужаш изе лепене омыл. Ит лий куку, лий сар шӱшпык, кукулан муралаш йӧсӧ, ит лий чевер, лий рыскалан, рыскалте илаш йӧсӧ. Ит лий чевер, лий рыскалан, рыскалте илаш йӧсӧ. Ӱшанен кодына: кӱсотым, юмын йӱлам вораҥдымаш марий йылмым аралаш полша. Кӱсӧ памашын вийжым шотыш налын, калык тышке толмым ок чарне. Памаш вӱдыштӧ — мланде вий, тудо калыкым йӱкташ, тыге тулен, лектын йога.